O se avanoa taua foi lenei ua toe maua i Talafou e toe faatalofa i le paia o le au faafofoga i se isi o ona faaopoopoga lenei. Ua talosaga le tamaitai loia ia Unasa Iuni Sapolu i le Faamasinoga, o ia lea o lo o tulai mo le tamaitai tusisolo lauiloa ia Sia Fekau, ina ia maua se poloaiga mai le Faamasinoga e taofia le tumau i le toe faasalalauina o le suafa o le tamaitai ia Sia, lea o lo o faasaga i ai moliaga a leoleo o le fasi o tagata faamoemoeina. Pei ona silafia o le mataupu lenei na tulai mai i le masina na tea nei, na maliu ai lona maota se tasi o tinā o lana uo, ina ua ia faaoolima i ai i ni gaoioiga matuia. O se vaega o le talosaga a Unasa i luma o le Faamasinoga, na mulimuli tuuina atu ia te ia nisi o ripoti o i ai aafiaga i le mafaufau o le ua molia, ma e na te le o mautinoa foi po o lava lona malosi e mafai ona tali atu ai i tuuaiga i le uluai tulai ai i luma o le Faamasinoga. O se tasi lea o vaega o lo o ia talosagaina ai se poloaiga e fesoasoani ai i le soona aafia o lona mafaufau, a o lumanai ai le iloiloga po o le faagasologa o lana mataupu. Peitai i le tali ane a le Faamasinoga, o le a le talia se talosaga tuufofoga sa tatau e pei o tulaga e masani ai ona tuuina atu se talosaga tusitusia e faamauina pe aloaia i luga o pepa ma faamaumauga o le Faamasinoga vaega uma o lana talosaga. Peitai o lo o talosaga foi le itu a leoleo ina ia tolopo le mataupu seia faamaea ma atoatoa vaega o latou moliaga. Mo le silafia, e tolu moliaga a le itu a leoleo o lo o tuuaia ai le tamaitai tusisolo o le fasioti tagata faamoemoeina, fasioti tagata paivalea, ma le umia o se auupega matautia. O le a toe valaau le mataupu mo lona faaauauina i le aso Gafua o le vaiaso fou. O le vaiaso atoa lenei o lo o faagasolo ai polokalame mo le faamanatuina o le atoaga o le 100 tausaga talu ona faavaeina le Kolisi o Avele i totonu o le atunuu. O le pine faamau pei ona silafia sailiga seleni sa faatino mai i le tele o tausaga ua mavae, na auga uma lea i le faatuina o se fale Samoa tele e fai ma pine o le atoaga o le 100 tausaga, ae o se maa faamanatu o le a aoga tele i le olaga aoaoina o alo ma fanau a le atunuu e autovaa atu i le laumua, e amata atu i alo ma fanau o lo o i ai i le taimi nei. I le faamoemoe i le amataga o le vaiaso nei, na tauaao atu ai loa ma le foai tupe po o le siaki e $100,000 alii ma tamaitai tuai o le laumua mai Aukilani. Pei ona silafia o le tausaga na tea nei ma le tausaga nei, ua maea faataunuu mai ai le tele o fesoasoani mai tama ma teine tuai i asosi a Avele mai isi atunuu o le lalolagi ma le Pasefika, a o lea faatoa tauaao Aukilani na fua i le 100 tausaga le latou foai e $100,000. Faailoa nisi o alo tuai o le laumua i Avele na malaga mai atunuu i fafo, e le i faigofie lo latou faamaopoopoina o seleni e tuuina mai ai meaalofa mo le fausiaina o le maota o le Fale Samoa lea e pei ona fuafua. Peitai, o lea ua faamalieina le latou vaai ina ua oo mai i Samoa ma molimauina le galuega na lafo ma faaputu mai ai a latou foai seleni. Na ripoti ane i leoleo e sui o le vaega o le tiute mai Faleolo, se alii e 44 tausaga mai le afioaga o Vailele. O se alii e faapea faamatalaga e fai mo ia le femalagaai i le va o Amerika Samoa ma Samoa, ma o le malaga a le vaalele a le Talofa Airways, na maua ai loa le malaga a le alii lea ni fualaau faasaina o pepa o marijuana ma se seleni tupe tele o tālā Amerika. Ua tatala le alii i tua e tali ai le aso 24 o le masina nei e faagasolo i lana mataupu ma tuutuuga e tatau ona saini le Ofisa o Leoleo i aso Faraile o vaiaso uma. O lea ua aloaia nei ona tatala le taamilosaga lona 36 a le lakapī taitoafitu a le Malisi mo lenei foi tausaga. Na faaalia e le Afioga i le Minisita o Taaloga, le Afioga Laumatiamanu Matthew Wrinkle Purcell, O le kalapu a Malisi ua le na o le lakapi ua latou faafaileleina mai ai tama fanau a le atunuu e filifilia mai ai le au avefua mo Samoa i taaloga faava-o-Malo, a ua faapena foi ona latou aapa i taaloga lea i ai le kalapu fusu, o le latou taamilosaga le lakapi liki, taamilosaga netipolo ma le lakapi pa'i. I faamaumauga po o le talaaga o le kalapu a Malisi, o le tausaga e 2018, na amatalia ai le taamilosaga tamaitai i le 7 o Malisi seia oo mai i le aso. Saunoa le Afioga i le Minisita, o fuafuaga uma faapenei e le gata i tama ma teine taaalo, ae ua faapea foi i faiaoga, pulega ma alii ma tamaitai laufali, o se avanoa e faaleleia ai tomai ma agavaa. Ma o se tulaga agavaa tele e aoaoina ai e tatou tama fanau Tulafono faava-o-Malo i le faatinoga o taaloga ma so o se taamilosaga. O tala ia o lenei aso mai Samoa, manuia tele le tatou atunuu, faasoifua ia.